Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 11 Mars. Nou demar bilten avek gran tit. Nouvel ozordi dominen par sitiasyon COVID-19. I annan Departman Lasante ki'n prezant son plan dirzans avek Konsey Minis. Komisyoner Lasante Piblik i demann dimoun pour pa swiv lenformasyon ki lo en sit web ki i dir i pa kredib, i pe konsey dimoun pour swiv sit web ki ofisyel. Minister Lasante in osi fer sorti nouvo mezir vwayaz. Air Seychelles li pe cancel 40% son bann vol aletranze e in osi annan Lasanble Nasyonal ki'n eksprim solidarite ek Seselwa ki pe viv Itali. En premye group rezidan La Misère ki ti ganny afekte avek delo kontaminen pou konmans ganny konpansasyon adisyonnel byento. E aletranze osi, se COVID-19 ki domin laktyalite. La Réunion in konfirm son premye ka e Lerop i kontinyen ogmante avek plis ki 10 000 ka Litali. Nou al lo bann detay aprezan. Departman Lasante in bomaten prezant son plan dirzans pour COVID-19 avek Konsey Minis. En prezantasyon ki medya pa ti ganny permisyon pour filmen. Sa plan in osi ganny prezante avek WHO. I en plan kot zot in pran en pti pe letan pour finalize avek sipor WHO. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gédéon, i dir ki Konsey Minis in donn tou zot sipor sa plan. Sa plan i baze lo bann keksoz ki deza pe arive e en ranforsisman bann mezir ki deza pe ganny pran. I annan diferan laspe, i annan laspe resours imen e resours materyel, e lezot laspe ki annan fer avek kominikasyon e ledikasyon piblik an zeneral. Son total, kou total sa plan, parey in ganny prezante, pour apepre 1.9 milyon dolar. E deza, i annan serten komitman ki'n ganny fer atraver World Bank, IMF, pour siport bann pei atraver WHO, pour siport zot plan ki zot met devan. Me odela, nou ganny komitman gouvernman, Prezidan in dir ki gouvernman in commit 5 milyon roupi imedyatman towards sa plan ki'n ganny prezante. E sa pour nou en gran keksoz. I annan resours deza pe ganny servi dan nou bidze regilye, me sa 5 milyon pou go, nou dir, a long way pour boost up bann aktivite ki deza pe ganny fer pour roll out sa plan parey in ganny prezante. Sesel, ziska konmela, nou pa ankor ganny okenn ka ki'n konfirmen. Mon krwar i enportan ki piblik i konnen. Nou sirveyans i aktiv, nou pe react avek tou bann alert ki nou gannyen. Ziska ozordi, nou pa ankor ganny okenn ka. Nou swete ki nou pa ganny okenn ka, me selman parey nou get sitiasyon pe evolye otour lemonn, nou konnen ki pou arive a en moman oubyen lot. E nou devret a tou moman fully pare pour nou, premyerman, reakte avek sa ka. E dezyenmman, pour nou fer containment, parey nou dir, pour kontrole, pour anpese ki spread. E si ou fer bann aksyon boner, bann aksyon koordinen, nou war bann pei kot i annan bann sistenm an plas ki reazir boner, sa outbreak kapab kontrole tre vitman, oubyen contain tre vitman, san ki spread. So, sa nou plan, sa ki nou pe travay lo la. Nou annan en kantite staff ki pe travay dan background, petet ki pa ganny rekonnet. Zot travay lannwit, lizour, lo shift, e zot bezwen sipor piblik, zot bezwen sa lankourazman pour zot kapab kontinyen donnen. Si i arive ki nou annan en ka isi, nou annan en outbreak, zot bezwen kontinyen travay. E zot bezwen kontinyen annan sa langazman piblik e sa sipor piblik pour nou kapab fer louvraz ki byen. An se moman, i annan serten lenformasyon ki pe ganny partaze lo medya sosyal kot dimoun pe met portre ki zot in gannyen lo en sit web, www.coronatrack.com. Lenformasyon lo sa sit web i montre ki annan trwa ka viris korona ki'n konfirmen Sesel. Sa i kontrer avek sa ki Departman Lasante in dir, kot in dir ki napa okenn ka sa viris ki'n konfirmen Sesel. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gédéon, i dir ki sa lenformasyon i totalman fo E sa sit web, www.coronatracker.com, i pa en sit web ki kredib, akoz sa sit web in dir ki son bann sours kot i ganny son lenformasyon i tre varye, enkli lapres enternasyonal. An dot mo, nenport dimoun i kapab propaz fo lenformasyon lo sa sit web. Corona Tracker, zot pa zener zot prop lenformasyon, me zot zis pran sa ki zot vwar lo internet e pibliy li lo zot sit web. Dokter Gedeon in dir ki toutfwa, in ekri Corona Tracker pour fer zot konnen ki sa lenformasyon i fo e ki napa personn ki'n teste pozitiv pour sa viris Sesel. In dir zot ki sa ki'n anvoy zot sa lenformasyon in fer li dan en fason malisye ki pou fer zot sit web perdi kredibilite. Dokter Gedeon i demann okenn dimoun ki oule lenformasyon ki kredib pour al lo sit web WHO e osi sit web Liniversite Johns Hopkins, kot la zot a vwar bann vre sif ka bann pei ki annan ka viris korona ki'n konfirmen e zot a vwar ki napa okenn ka ki'n konfirmen Sesel. Minister Lasante in fer sorti nouvo mezir pour bann dimoun ki pe vwayaze. Ziska nouvo lord, napa personn ki ganny drwa vwayaz Lasin, Sid Kore, Litali e Iran, eksepte bann sitwayen sa bann pei ki pe retourn se zot. Dan sa nouvo mezir, tou Seselwa ki pe retourn Sesel sorti Lasin, ki enkli bann rezyon otonom Lasin, tel parey Hong Kong e Macau, Sid Kore, Itali e Iran, pou ganny met anba karantenn obligatwar pour 14 zour det ki zot ariv Sesel. Bann lazans lokal i ganny konseye pour donn tou viziter sorti Lasin, enkli son bann rezyon otonom, Sid Kore, Itali e Iran, e osi lezot pei kot pe annan bann transmisyon signifikan coronavirus e ki pe planifye pour vizit Sesel dan sa bann prosen semenn ou prosen mwan, loportinite pour cancel oubyen ranvoy zot vwayaz gratwitman. Tou travayer etranze ki an se moman Lasin, Sid Kore, Itali e Iran, e dan bann pei kot i annan bokou transmisyon sa viris e ki pe planifye pour retourn Sesel, pe ganny demande pour ranvoy zot vwayaz pour retourn Sesel ziska nouvo lord. Tou laliny aeryen ki pe vin Sesel in ganny lord pour pa anbark okenn pasaze oubyen manm lekipaz ki'n al Lasin, enkli dan son bann rezyon otonom, Sid Kore, Itali e Iran, e lezot landrwa kot i annan bokou transmisyon coronavirus pandan sa dernyen 14 zour, eksepte sitwayen Seselwa. E Minister Lasante in osi fer sorti konsey konsernan bann rasanbleman piblik. Minister Lasante pe demann avek bann organizater levennman piblik ki fer dan bann gran group pour cancel oubyen ranvoy sa bann levennman ziska nouvo lord. Popilasyon an zeneral pe ganny konseye pour pa partisip dan bann gran rasanbleman piblik e zot pe ganny konseye fortman pour pa vwayaz aletranze. Minister Lasante pe ankouraz tou dimoun pour fer en zefor spesyal pour obzerv bann bon lizyenn personnel a tou moman pour evite al dan bann landrwa piblik si zot pe ganny okenn kondisyon respiratwar ki fer zot touse oubyen eterne, e pour zot pratik en labitid lav zot lanmen avek savon, par egzanp, ler zot pe prepar manze e osi ler zot pe manze, apre ki zot in servi kabinen oubyen apre ki zot in touse oubyen eterne, e osi pour servi hand sanitizer kot i annan. Air Seychelles in anonse ki zot pe cancel en seri vol dan larezyon swivan diminisyon dan lakantite vwayazer apre ki viris korona in konmanse. Apartir le 26 Mars e le 30 Avril, Air Seychelles pou cancel 10 vol ver Maurice e 11 lo larout Johannesburg. Lo larout Mumbai, 21 vol pou cancel. E swivan nouvo restriksyon enpoze par Israel, apartir Lendi, Air Seychelles pou cancel son de vol par semenn ver sa destinasyon. Plis detay i lo sit web Air Seychelles. Ladministrasyon Air Seychelles pe sirvey sa sitiasyon toulezour e zot espere ki plis anilasyon pa pou neseser. Bann vwayazer ki'n deza annan en tiket Air Seychelles pou ganny notifye lo en lot posibilite pour zot vwayaz, vi ki booking lo larout domestik in diminyen akoz bann rezervasyon lo bann larout enternasyonal in cancel. Air Seychelles pou redwir son bann vol lo larout Praslin. Air Seychelles pe osi ankouraz son bann staff pour pran zot konze anyel vi ki pou annan rediksyon dan son bann vol. I annan ankor 14 vwayaz bann bato krwazyer ki ti'n progranmen pou vin Sesel la ziska premye semenn Me ki pa pou kapab vini aprezan. Lotorite por i dir ki sa i neseser baze lo konsey Lotorite Lasante dan kad mezir prekosyon pou anpes viris korona, COVID-19, ki pe afekte plizyer pei ariv isi. Lotorite por in zwenn avek bann partner ki donn servis bann bato krwazyer ki vin Sesel pou eksplik zot rasyonal deryer desizyon lotorite pou anpes plis bato krwazyer antre dan por ziska ki sezon bato krwazyer i fini an Me. Ti pou annan 11,900 touris e 4,320 manm lekipaz an tou lo sa bann bato ki ti pou vin dan por Victoria ziska le 4 Me. Dapre Sef Egzekitiv Lotorite Por, Ronnie Brutus, i annan enn sa bann bato krwazyer, Norwegian Spirit, ki'n fini antre dan nou delo e ti pe vin dan por, me i pa'n ganny permisyon e pou bezwen sanz son larout. Msye Brutus i dir lefe ki vwayaz sa bann bato krwazyer isi pe bezwen cancel, sa pou annan en gran lenpak lo lekonomi pei, vi ki tourizm i pilye nou lekonomi. Desizyon in pran vitman e ti annan bann laranzman ki ti'n fini ganny fer. I annan bann pasaze ki deza an rout pe desann. I annan ki'n prepare pour kit bato ozordi. E sa ki nou'n fer resorti i ki bann nouvo port calls pa pe ganny aksepte. I pa fer premye fwa kot bann desizyon i ganny pran pour en bato reschedule son larout. E zot fer bann provizyon baze kot zot ete, ki bann destinasyon pli pros kot zot kapab koste e lotorizasyon ki zot gannyen, e la zot desid accordingly. Nou, nou bezwen pran reakte vitman, baze lo sitiasyon mannyer pe devlope. E nou napa swa, lasante piblik i avan tou, e nou bezwen pran en desizyon dan lentere piblik. Ki lenpak sa i annan lo lekonomi pei, etandonnen ki nou konnen touris i pilye nou lekonomi? Anyway, lenpak i sibstansyel, parey ou'n deza war dan meeting apremidi, i annan diferan stakeholders ki depan lo lendistri touris e cruise ship i enn bann sekter kot i annan bokou lazans, bann tour guide, bann craft vendors ki zot ganny sa loportinite pour zot vin ofer zot servis avek bann cruise passengers ki vini. So, lenpak i vreman sibstansyel pour en lekonomi parey Sesel. E ki mezir ki pe ganny pran konsernan bann bato kargo ki pe pas dan bann por ki'n deza enfekte e osi lezot transpor maritim? Tou bann port calls upon arrival, zot la lo anchorage. E la tou bann lazans konsernen, enkli lasante, i monte, i fer bann formalite neseser. E sa i standar dan tou por dan lemonn. Ki pe ganny fer la right now is ki Minister Lasante li pe beef up son inspection, son screening. Bann bato, zot anvoy zot passenger crew list, ki bann dernyen port calls zot in pase, kote sa bann crew in anbarke, e ki zot sitiasyon lasante. E baze lo sa bann lenformasyon, zot pran desizyon lekel ki pou debarke, si annan ka, lekel ki pou ganny refize debarke. Bato krwazyer Le Bougainville ki ti'n mouye dan por depi yer swar pe kit por la aswar. Sa bato ki'n isi depi Fevriye in fer vwayaz selman dan nou delo teritoryal, e la ler i pe ale e sorti dan delo teritoryal, i pa pou kapab retourn ankor ziska ki sa restriksyon i fini. Bato krwazyer Aida, ki li i ti napa drwa koste por, in fini kit pei. Zot prezans in fer annan serten konsern parmi manm piblik. Aida ti la depi Lendi, ler desizyon pa ti ankor ganny pran. Son bann pasaze in ganny screen avan e apre ki in arive. E ti napa okenn konsern pour Aida. So, Aida ti deza la. Lot konsern, i annan bann lezot bato dan larezyon isi ki zot cruise itinerary specifically. E dan lafason ki zot operate, nou pa war li i en risk pour le moman. Sa i annan pour fer avek bann bato, bann cruise line parey Bougainville, Crystal Esprit, kot zot, zot operate dan nou delo teritoryal, savedir zot pa ale dan bann lezot pei parey Moris, Madagaskar, Komor, parey bann lezot gro bato cruise ship. So, zot kliyan in vini apepre 3 semenn pase, zot in la dan nou delo, zot pe operate, e la i zot letan pour zot rantre kot por e fer passenger exchange. E sa prosedir i ankour, parey zot kapab war la, i annan Bougainville ki alongside, e li i pe debark son bann pasaze, i pe pran bann pasaze ki ti'n deza fini arive avan desizyon ganny pran, e sa i son last port call, ler i ale i pou bezwen ariv dan en lot destinasyon pour li kapab debark son bann pasaze. E bato krwazyer Norwegian Spirit li in ariv Sesel ozordi, e sa bato i an se moman lo mouyaz an deor por. Parey lotorite ti anonse pandan en konferans lapres Lendi, sa bato napa lotorizasyon debark okenn pasaze oubyen lekipaz. Lotorite in dir ki sa i akoz i difisil pour fer screening adekwat avek sa kantite pasaze abor e in pas dan por bann pei kot in annan transmisyon sa viris COVID-19. Alor, konman prekosyon, lotorite pa pe les bann pasaze debarke. Sa bato pe zis pran petrol e apre i pou kit pei. En seremoni graduation pour Lakademi Tourizm Sesel ki ti pou fer Irlann in cancel akoz lafreyer viris korona. Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, in konfirmen ki sa levennman graduation pour bann etidyan Hospitality Management kot Shannon College, ki ti pou fer pandan wikenn prosen, in cancel. 14 etidyan ti ekspekte kolekte zot sertifika ki mark lafen zot katriyenm lannen formasyon pour en diplonm avanse. Sa seremoni parmi bann levennman ki'n cancel atraver lemonn akoz lafreyer viris korona. Yer ti annan 10 nouvo ka sa viris ki ti ganny raporte Irlann, ki fer ki lakantite dimoun dan sa pei ki'n ganny enfekte in ariv 34. Bann dirizan dan Lasanble Nasyonal in eksprim zot solidarite avek bann Seselwa ki Litali, enn bann pei ki pe pli ganny afekte par viris korona. I annan en kantite Seselwa ki pe reste e travay an Itali. E Msye Wavel Ramkalawan in dir i aprann ki zot pe trakas en kantite. Tar apremidi, apre ki Lasanble ti'n repran son travay lo Kod Sivil, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti demann laparol pour li eksprim son solidarite avek tou Seselwa ki pe viv an Itali. E sa se akoz i annan en gran nonm Seselwa ki pe viv an Itali, Itali ki pe ganny ravaze par viris korona. Msye Ramkalawan ti demann Speaker pour pas sa mesaz solidarite avek anbasader Sesel ki responsab pour Itali. Lo tou nouvel, tou bann lendikasyon pe montre nou ki pou dir Itali dan en sitiasyon lockdown, kot bann dimoun pa kapab bouze libreman e ki i annan en gran lafreyer pour sa coronavirus. E nou konnen ki pou dir, an premye lye, nou annan en kantite Seselwa ki viv an Itali, ki'n etabli an Itali. E mesaz ki nou pe gannyen, se ki i annan bokou lafreyer parmi zot. E menm letan zot pe mazin vizit zot fanmir isi Sesel, sa osi tou i vin en problenm. Alors, mon krwar ki dan milye tou sa bann sitiasyon, e non selman lo kote, osi lo kote tourizm, kot nou pei pe ganny afekte parski bann touris ki sorti Itali pa pe ganny drwa vin Sesel, e sa i pou annan en lenpak lo nou lekonomi. Me pli enportan, mon krwar ki i enportan pour nou, konman en Lasanble Nasyonal, atraver ou, pour anvoy en mesaz. Nou annan en anbasader ki kouver Lerop e ki alor kouver Itali, pour ki en mesaz i ava kapab ariv kot nou bann Seselwa an Itali, pour dir ki nou dan Lasanble Nasyonal, nou annan en konsern pour zot e ki nou debout solider avek zot. Ti annan menm mesaz sipor e solidarite sorti kot en reprezantan US dan Lasanble, Sebastien Pillay, ki ti dir diferans de kote, zot zwenn ansanm pour dir avek Seselwa an Itali ki zot dan nou panse. I enportan ki konman en Lasanble e sa ki nou pe fer, nou pe lans en mesaz ki nou an solidarite konman en pei, e nou met tou nou bann divizyon, tou nou bann diferans de kote pour nou solider. Ozordi nou pe solider avek nou bann dimoun ki Itali e sirtou lepep Italyen ki pour nou i annan en lenportans ekonomik enportan, me osi nou bann frer e ser, kouzen, kouzin, tantin, tonton ki trouv zot lekor Langleter, Lafrans e menm Lanmerik, bann lezot pei kot pe konmans annan serten dekalaz e serten lanfaz ganny mete lo bann restriksyon an se ki konsern sa devlopman avek sa lenfeksyon COVID-19. E nou fer zot konpran ki zot dan nou lapriyer e ki nou swete ki byento, avek zefor ki lemonn pe mete, en gerizon oubyen solisyon pour sa problenm i a kapab trouve e ki nou tou nou ava kapab met sa deryer nou e kontinyen avek nou lavi. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki ti dan Lasanble pour sa prozedlwa lo Kod Sivil, ti annan sa pour azoute. Mon kontan zis met lanfaz lo lefe ki i annan en kominikasyon toulezour ki pe pran plas ant kapital avek nou bann misyon aletranze, pour kapab reste azour avek bann devlopman e osi gete ki bann aksyon ki nou kapab fer vizavi bann Seselwa ki aletranze. Ler nou ti pe retir nou bann de etidyan Wuhan, mon krwar ti annan en travay formidab ki ti ganny fer ant kapital avek nou anbasader Lasin, Beijing, avek nou anbasader Paris, ki ti kapab annan en travay 24 lo 24 ki finalman nou de etidyan in tournen. I osi annan bann kominikasyon ki pe pran plas ant Minister Ledikasyon, partikilyerman ENHRD, pour gete ki mannyer nou bann etidyan ki aletranze pe viv e ki mannyer nou kapab donn zot sa soutyen. E mon krwar sa ki enportan, se ki mannyer nou menm nou pran responsabilite pour nou prop lasante atraver egzersis, bann lizyenn de baz ki nou fer toultan. E mon krwar i en keksoz ki pe pran plas. E Depite Speaker Ahmed Afif ti li osi eksprim son solidarite e ti dir i a pas mesaz Lasanble avek anbasader Sesel pour Itali. E pli tar dan nouvel, nou pou retourn lo travay Lasanble Nasyonal. E tar apremidi, nou ti koz avek de Seselwa ki pe viv Litali. Nou ti koz avek enn ki reste dan nor Itali, Turin, enn bann landrwa ki pe pli ganny afekte, sa se Elsie Morel, e lot se Monette Rose ki reste Rome. Monette i osi ansarz biro tourizm Litali. Lanbyans i tris akoz Italyen avek son lazwa viv, i pa tro tro aksepte ki zot pou ganny reste fermen dan lakaz, zot tant pour le sorti. Me depi le Lendi le 9, Premye Minis in dir ki nou tou nou annan pou reste dan lakaz, nou pa dwatet sorti. Annefe, i annan en keksoz tre enportan ki'n arive. Tou dimoun in ganny anvoy en form. Nou annan pour nou ranpli sa form ler nou sorti, an ka ki nou ganny rankontre par lapolis dan semen, nou annan pour nou montre sa form. E lapolis i stanp sa form e ou, ou sinyen devan li, piske i en deklarasyon personnel ki ou pe fer, en risk ki ou pe pran pour ou sorti kan ou ganny dir ki ou pa dwatet sorti. Me Rome napa li, plito dan nor ki pe ganny plis afekte. I pe desann partou, i pe desann partou, in ariv Rome tou, e mon kapab dir ou ki nouvel yer, i 631 dimoun ki'n mor, e 10,149 ki'n ganny enfekte. In ariv menm lo zil Sisil ek Sardenny, i pe mars partou. Se pour sa rezon ki fodre nou reste dan lakour. Me sa ve dir ki biro pa pe fonksyonnen aprezan? Lefe ki nou, nou'n vini, mwan ek mon koleg nou'n vini, akoz nou'n kapab fer sa, mon kapab dir dan en sans preski an kasyet, akoz nou reste ase pres ek biro. Nou, nou le reste obor nou bann lazans, travel agency, obor nou bann tour operator, akoz nou ganny en kantite call ki pe pase, ki zot pou fer, si zot pou ganny penalty, si fodre zot cancel, nou le donn zot sipor, akoz vreman, i en marse tre enportan pour Sesel e nou pa le perdi li. I annan en kantite ki'n cancel, en kantite ki'n cancel, osi, zot pa kapab sorti Litali, nou'n ganny dir ki nou pa kapab travel abroad. E an plis, parey ou okouran, Sesel osi pa pou aksepte Italyen. Pour dir ou, o konmansman, sa lefe ki Sesel ti'n lock Italyen deor, Italyen pa'n tro tro kontan sa. Zot in krwar ki nou pe fer en sans diskriminasyon avek zot. Kot nou'n kapab, nou'n eksplik zot ki nou pe fer sa pour zot byen, e apre, ler lezot pei osi in konmans fermen, konmans fermen, zot in konpran nou plis ankor. Mon salye Sesel de tou mon leker. Mon espere ki mon ganny sans tournen en zour, en. Nou ti osi koz avek en lot Seselwa ki reste dan nor Itali, Turin. Elsie Morel, i dir nou ki dan sa lavil, zot pe servi zot bann proteksyon e zot pe pran otan mezir posib. Dan Torino, keksoz i kalm, i vreman kalm. E tou dimoun reste kot lakaz. Apartir ozordi, in sorti en lalwa ki tou dimoun devret reste kot lakaz. Me si ou pe travay, ou bezwen donn laprouvasyon ki ou pe travay dan sa landrwa e ou ava al travay. Me mwan, mon leve bomaten, mon al travay, me mon pa fer long erdtan parey labitid. Apre 2 erdtan, 3 erdtan, mon retourn kot mwan. Tou keksoz in fermen, lekol in fermen. Me mon annan en fiy 14 an, mon fiy, toulezour, apartir 8 er, i depan ki ler zot devret fer video telefonn avek son profeser, ki zot fer leson toulezour. E sa i fer nou al an avan, i fer zot al an avan avek zot letid pour zot pa perdi. Epi, si nou pou al dan farmasi, farmasi nou bezwen donn 1 met distans tou dimoun. Menm nou pe al dan supermarket, supermarket osi, nou donn distans 1 met, 1 met. E mwan, mon mars avek mon mask, ek mon legan. Menm dan bis, ou servi petet en tissue pour ou kapab tenir dan bis. Epi nou devret lav nou lanmen souvan, tre souvan. Apard sa, nou pran sa kalm, ziskan tou keksoz i ava pase. Lezot Seselwa Sesel, vre, petet zot enkyet pour nou, zot mazin nou en kantite. Mwan, konman en Seselwa, mon demann mon fanmir pour reste trankil, e mon bann zanmi pour reste trankil. Nou konnen pour dir i annan sa viris dan Litali, i annan laviris dan lemonn, me selman nou swiv lalwa. Nou aprezan kontinyen avek larestan nouvel. En premye group rezidan La Misère ki ti ganny afekte avek delo polye an 2010, i ekspekte ganny konpansasyon adisyonnel byento. Sa lanons in fer par Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne. Sa bann rezidan i bann ki zot lakour ti ganny en konpansasyon 250 000 roupi ler premye peyman ti fer. Lanons ki peyman konpansasyon adisyonnel pour rezidan La Misère ti anonse dan ladres bidze pour sa lannen. Sa bann rezidan i bann ki zot lakour ti ganny 250 000 roupi ler premye peyman ti fer. La prezan, se bann endividi kot sa bann lakour, 558 zot an tou, pou ganny en konpansasyon adisyonnel. Sa pou pey an de porsyon, lanmwatye sa lannen e lot lanmwatye an 2021. Sa peyman ti'n sipoze fer depi Zanvye. I annan en travay konsekan ki nou'n bezwen fer pour fer sir ki tou non endividi dan sa household i korek. E pa bliye, nou pe fer li 10 an apre, so i annan marmay ki ti anba 7 an, ki ozordi i pli aze ki 7 an, so olye ganny peyman konpansasyon pour marmay ki nou dir i 15 000 roupi, zot prezan pou pas lo konpansasyon adilt, ki 50 000 roupi. Yer mon'n fer en meeting avek komite rezidan La Misère, akoz zot in elekte en komite, kot mon'n partaz sa lalis avek zot, so zot konnen lekel sa bann dimoun ki lo sa lalis ki nou pou peye. E prezan, prosedir nou pou swiv, se ki tou sa bann dimoun ki lo sa lalis, nou annan zot kontak, e nou pou pran kontak avek zot, pour demann zot, Sanmdi, ant 9 er bomaten e 1 er apremidi, raport kot lekol La Misère, kot laba zot pou anmenn en kopi zot kart lidantite. Si zot pa kapab al laba, zot kapab vin isi Liberty House, kot first floor, lo Central Unit, kot zot kapab osi depoz kopi zot kart idantite. nou bezwen ganny kopi zot kart idantite pour fer sir ki nou kapab prezan met li dan nou sistenm Trezor pour nou prezan fer peyman. Peyman pou fer par cheque kot klinik Souvenir e dat pou anonse pli tar. Apard sa premye 558 dimoun ki pou ganny peyman adisyonnel, Departman Finans in konmans travay lo en lot lalis 500 dimoun ki zot osi zot pou ganny konpansasyon. An tou, i annan 1800 dimoun ki pou ganny peye konpansasyon. E sa pou osi enkli rezidan Petit Barbaron, etidyan avek ansenyan lekol La Misère, e osi ansenyan avek etidyan Lakademi Tourizm. Zot osi zot pou ganny peye lanmwatye larzan sa lannen e lot lanmwatye lannen prosen. Si en dimoun ozordi in mor, in mor yer oubyen in mor an Zanvye, e i ti lo lalis, nou pou bezwen peye. Ou war, so nou pou pey lo son non. Ou war, so cheque letan nou pou fer, nou pou fer cheque lo non sa dimoun ki'n mor. Akoz letan ti ariv sa polisyon, i ti ankor vivan e in ganny afekte. Prezan li, i a pran sa cheque, i ava regard son problenm avek avoka oubyen lezot dimoun pour montre, ek labank, anmenn son bann dokiman pour montre ki vre, mon partner in mor. Prezan li, i ava erit sa larzan. An tou, gouvernman pe pey 75 milyon roupi sa lannen konman konpansasyon pour sa lensidan delo polye La Misère. Lasanble Nasyonal in bomaten kontinyen deba dan staz komite lo Kod Sivil. Zot in kontinyen sa staz komite ki annan plis ki 2000 kloz. Deba lo sa prozedlwa ti konmanse depi lannen pase. Nou Kod Sivil i labaz tou nou lalwa lo propriyete, lo lafanmir, lo nou bann lobligasyon dan lasosyete, nou relasyon avek lezot. I ti adopte an 1804 e dernyen fwa ki ti ganny modifye ti an 1975, zis avan lendepandans. E letan i sanze, sitiasyon i sanze, lemonn i nepli parey i ti ete lontan. Se pour sa ki in annan sa nesesite pour moderniz sa Kod Sivil. Lasanble Nasyonal in konmans deba lannen pase, zot ti vot lo son prensip e merit, e zot ti konmans travay dan staz komite ki zot pe kontinyen sa lannen. Anfen, depi yer, ozordi, e zot pou kontinyen demen. I en latas ki long pour Lasanble, i annan 2281 kloz dan sa prozedlwa. Lentansyon se pour fini li pli tar demen, me keksoz in trennen en bon pe ziska bomaten, kan dirizan lopozisyon ti dir ki fodre sanz taktik travay, sankwa lannen ale, lannen vini, zanmen zot pou fini. Be mon krwar ki pa sa ki nou devret pe fer la dan committee stage. Dan committee stage, nou tou, ansanm avek panel, pa zis nou konman lezislater ki pou propoz lamannman. Nou tou, nou kapab fer sa travay, e nou annan nou de bon avoka ki'n koze, e de bon avoka ki kapab koz lo en fourmi pandan 12 erdtan. Me pa sa ki nou bezwen fer. E pa sa ki pou ed nou pour nou fer sa travay bouz devan. Si nou pe vin koz lo ki mannyer lekonomi agrikol ti pe transformen, i bon pour nou konnen. Me selman, i pa pe vin spesifik lo 815. Nou, sa ki nou travay ki nou ganny demande pour nou fer, i lo bann lartik spesifik. En sizesyon ki Depite Speaker ti toutafe dakor avek. I kler pour dir nou pou annan, nou pou bezwen byen ekonomik avek nou letan. E mon antyerman dakor avek Onorab Ramkalawan ki si i annan propozisyon ki otan ki nou kapab, nou fer li kourt, e otan ki nou kapab, nou met li an ekri, nou dir be mon sirkil en lamannman pour en clause, par egzanp, sa dan 821, i devret 2 ek 3, sou clause. E vwala bann amannman ki mon propoze, ki sa fidisyer li menm, i pa ganny sa drwa absoli, me bann co-owners osi kapab vini, apply ek lakour pour ganny. Swivan sa, travay ti mars ase vitman. Bomaten, ler Lasanble ti konmanse, zot ti lo kloz 821, e ler Lasanble ti'n fini lo tar taler, zot ti'n depas kloz 1000 an montan. Bann size ki'n ganny diskite depi bomaten i enkli modifikasyon e sanzman dan rol sa zofisye ki apel fidisyer, ki normalman i azir konman responsab dan bann deroulman lo later zeritye, sirtou devan lakour. Si par egzanp en zeritye i oule vann later, oubyen lezot size tel konman ler dimoun i fer en testaman e ki arive ler, par egzanp, en zonm i mor e kit deryer son madanm, son zanfan e menm paran, tousala i annan modifikasyon ki'n fer avek. I pou pli fasil aprezan pour bann ziz, avoka ek manm piblik an zeneral ganny akse avek lenformasyon legal ek zidisyer lo sit web zidisyer ek son bibliotek kot Palais de Justice. Sa bibliotek ek sit web ki'n ganny renouvle e modernize ti lanse ofisyelman yer. Depi ki Palais de Justice in ouver dan nouvo batiman Perseverance an 2013, in toultan annan en bibliotek lalwa ki resaman zot ti ofisyelman apel li dapre ansyen ziz André Sauzier. I ti ziz dan Lakour Siprenm ek Lakour Dapel. Dan sa 17 an ki in deservi dan Lakour Sesel, ziska 1987, in fer en gran kontribisyon dan fer e enplimant lalwa. I annan serten bann liv ki in ekri dan sa bibliotek. Apre renouvelman sa bibliotek ek sit web zidisyer, Sef Ziz Lakour Siprenm, Mathilda Twomey, ti ofisyelman lans zot, sa ki ti asiste par bann ziz, avoka, travayer lakour, parmi lezot. Zot ekspekte deservi pli byen bann ziz, avoka ek manm piblik an zeneral ki bezwen okenn lenformasyon oubyen fer resers. Tony Angelo Reading Room i en lot adisyon avek sa bibliotek. Sa lasal in ganny nonmen dapre sa profeser ki'n osi kontribye bokou anver sistenm legal Sesel. The reading room here, this is primarily for study. So you please schedule it if you want to have a small group discussion. For example, if you're a law student and you want to have a group discussion, you can use this room. Dan sa lasal, i osi annan en konpiter ki dimoun i kapab servi pour fer resers lo sit web zidisyer. Lo sa sit web ki'n ganny modernize, i aprezan annan bann form, lenformasyon legal ki'n osi ganny tradwir an Kreol, e i annan serten liv ki dimoun i kapab ganny akse e download, parey The Seychelles Law Report. En lot laspe sa sit web, se ki dimoun i kapab rod referans okenn ka ki'n fini pas an kour, e zot kapab ganny akse avek sa dokiman antye ki ganny garde dan bibliotek André Sauzier. The primary law documents of Seychelles, and which would be cases, the law reports and so on, but they're not the complete document. It'll show you where the document is. So we have the whole document here, for example. So the case will be mentioned online, but the contents of the case you'll have to access here at the library. To access is do keyword searches that involve, and you'll be able to find it within the system. Or so anything to do with constitution, anything to do with crime, so on and so forth, or your name. You'll be able to find the case where your name is mentioned. Manm piblik ki ti a kontan servi sa bibliotek i bezwen donn zot non devan kot sekirite kot Palais de Justice. E bann ki anvi servi lasal lektir Tony Angelo, zot bezwen boukte davans. Sa interview. Premye edisyon Lig Beach Soccer pour bann fanm ti terminen pandan wikenn. Sa konpetisyon ki en linisyativ Federasyon Foutbol pour devlop sa spor parmi bann fanm ti konmanse tar lannen pase. E la in annan partisipasyon selman kat lekip. Se United Sisters ki'n fini sanpyon avek 28 pwen. Sa lekip in konn 10 viktwar, konpare avek selman de defet dan sa 12 match ki zot in zwe. Akote United Sisters, le trwa lezot lekip ki pe partisipe ti Mont Fleuri Rovers anba 17 an ek Blue Diamond. Plis detay lo sa reportaz pour dan Nouvel Sports avek Jefferson en pe pli tar. E i paret ki nou pa pe kapab pas en morso sa interview ki Direkter Zeneral WHO i pe fer an se moman. E nou revwar bann gran tit sa bilten. Nouvel ozordi dominen par sitiasyon COVID-19. I annan Departman Lasante ki'n prezant son plan dirzans avek Konsey Minis. Komisyoner Lasante Piblik i demann dimoun pour pa swiv lenformasyon ki lo en sit web ki i dir i pa kredib, i pe konsey dimoun pour swiv sit web ki ofisyel. Minister Lasante in osi fer sorti nouvo mezir vwayaz. Air Seychelles, li, pe cancel 40% son bann vol aletranze e in osi annan Lasanble Nasyonal ki'n eksprim solidarite ek Seselwa ki pe viv Itali. En premye group rezidan La Misère ki ti ganny afekte avek delo kontaminen pou konmans ganny konpansasyon adisyonnel byento. Nou'n aprezan ariv alafen bilten, dan ankor en pti moman, nouvel sports. Bon kontinyasyon pou swiv larestan progranm lo SBC.